Maro mu terinkano hakumbeni ga Murabitun terinkana o taxadanga lellen do xeeri. Lellen xibarun faku o na joppa taxadanga xibaru loraqe. O jamane ke i do manxanŋu beni ga me campagne ni laxen texe wuri kura lommu i wote lenki soxoba o na ri patan fansoyi kin haya ken kamma. Ken dangiyen falle jamane ke soroba be ga sikki do xibar sanxe i ga xille happa. I xa kunŋa i di xanne kini ke do gilli sugandinduku i ga suken do gilli kandidanu ku batte a gan fatanta moxo be o na ri fatan fansoyi kin haya ken kamma. Ken dangiyen falle partini kargi i di kittu battun soxo sarti dantanto ke do i gan xaw me fabana sugandindu beni garno jamane ke xummene kunŋa inda da tafillande o na ri fatan fansoyi kin haya ken kamma. Maromo hakumbeni ga Murabitun terinkana o taxadanga lellen do xeeri lenka xibarun fofana o jamane ke i do manxanŋu be ge ɲime a ga tengen katta gilli sugandindu i ga xilli campagne ni i laxun texe wuri kunŋa minuit ŋa yo ken kunŋa lenki kurallomu i fenengiri ti wotenŋa gilli a ga tengen katta gilli jamane lomu haqqen siginde i kungu wote lenki soxobanŋa ke do harbisa i gan xawa sorogandindini a digi xannen kinni soro beni i gan xaw ɲani danga xandun kiɲandano i ga jamani hamminin jarana. Ken dangiyen falle jamane ke soroba be ga sikki do gelle xibar sanxano i ga xilli happa. I xa kunŋa i di xanne ŋara katta jamanŋa na bangandi i ger ferani be wutu. A ga tengen katta gilli sugandindu beni ga tengeno o jamane ke septembre xason banenŋa. Yo i di ko nanti i di moxo sorondi fofo ga tengen katta gilli xibar sanxeye ɲa a do ferani i gan xawi deber moxo be ke do harbisa. Soro beni ga walu wutte sugandinde ke gelle ewa feranin suya i gan xawa gollunde ber moxo be a gan fatanta xibar sanxeye a do finin kiɲandinde a gan fatanta moxo be. Yo harbisa i ti do tifiye ŋiwe gelle ken kara a gan xaw ɲana jida a di gan xaw ferani be su deberni gelle happa karanŋa korosindu a do xibarun kiɲande a gan fatanta moxo be i gi deberni jamane lomu ma soro beni do walu tengame i ga sowono gelle o ken kara i do politique be game. Ken dangiyen falle jamane ke partini kergi i di kittu battun soxo serte dantanto a ga tegene katta gelle me fabande gilli jamane ke do moxosoronde be game sugandindu beni garini o jamane ke yo a ga tegene katta gelli fumbe be i ga xelli merini ku walla fumbeni ga sugandindu beni ga ɲana région ni ku ma gelli ewa fume tanani yo harbisa a ga tegene katta fabande inda daga tafillande i gan xaw me faban moxo be ke do harbisa i ga walutini a di ga sowon moxo be a gan fatanta. Yo kesu harbisa a ga tegene katta gelli i ger ferani be wutu ke do xota be ga jamane lomun kamma i gi faban moxo be a di gi demana harbisa i gan xawi xannun kinniya i ga ɲani dan xannun kiɲandano i gan xawa fini deber moxo be a gan fata ga ɲana sowoye. Ken dangiyen falle o jamane ke tir kifar taxuntu kabe ga yere yo i xa duntenŋe a ga sikki do a ra yinde a ra bangandi gilli kappallen siraxu be ga o jamane ke do Tirki jamane naxa a di ga harbisa i do ferani be game i gi wurgini moxo be a gan fatanta. Yo a ti gilli kappallen siraxu gilli o jamane ke do Tirki jamane naxa a do fera su harbisa i di game gilli o jamanu ku filli tifiye gilli a xaxu ma dage kane dumante ma fofo ga tengene katta gilli kappallen siraxu ɲa jamanu ku filli naxa i gan xaw ferani be ɲana harbisa i gi wurgini gilli ken karaya. Ken dangiyen falle o telle Maroc baɲa yo Maroc xa i sandigi be i ga xilli Saadin Othman a xa di bangandi i do ferani be game yo ar bangandi nanti Maroc kunŋa a ga koŋini nanti choléra ŋono kinnu fo ewa toŋo fe yo kun xaju a sebtinte fe i do sege segende ɲa korosindu ke do harbisa fini ŋa i gan xaw deberini moxo be a gan fatanta. A do fofo ga tegeni katta gelli yonki saha. saha kara i ga ferani ndeberini, a di gi wutu gilli ken kara na toxoti gilli dingira dantante manaxan dantante, a gu koŋi nanti kummeni segesegendewu sor dantanto ma dingira dantanto i digame yo kunne fuwa i gami sebeti harbisa i do ferani ngame ke do fininŋa i ga deber moxo be a gan fatanta. Ken dangiyen falle France, sandigi be ga sikki do i jamane nselladon xibare i ga xilli Jean-Yves Le Drian. Yo a xa kunŋa a ra bangandi France i naxani yette be gan xawi danŋa gilli Libi banŋa i ga ferani be deberini harbisa a gan xaw ɲana jidaya yo gilli dejo karanŋa ma tangaro karanŋa ma dege kane ma masalanŋaxu, masala lemmaxu, gelli ferani kusu i gan xayi wutu gelli Libi yo a ra bangandi France nanti i muraden ni ke do harbisa dejo ngarini Libi banŋa a do fofo ga tengene katta gelli a wurge na toxoti i mumu nafa ɲa ni gelli kenŋa a ga tengene katta gelli harbisa tanga do a do dege kane dumante ma dejo Libi banŋa. Ken dangiyen falle harbisa o telle Palestine banŋa yo Palestine xa i ri bangandi nanti gollun joppe gelle bingira be, miside be i ga xille El Aqsa yo a ken kara kunŋa soron daga me gelle dingira dantande be i ga xille Qasim Pasa yo i do gilli fininŋa i digame a deberinde ken miside na toxoti miside ŋa a xaso yo harbisa nan bangandi nanti naxan danginte Israelinkonŋa i gedi ko nanti migedi soronŋa ngirindu dononŋa harbisa i gi kitte joko gil fenu ko kamma. Yo a ra bangandi nanti i do ferani deberi gilli ken kara i do tagandunŋume gollun joppe ke do harbisa miside ke a gan xaw deberini moxo be a gan fatanta. Yo maro mo hakummen geɲo tarinkana ku xibaru ano gedi kita hadanŋa i geɲi gilli hadanŋa Murabitun telenka katto buci xibaru laxun texe o na yille katta hadanŋa xibaru loraqe. Jamane ke wuri manxanŋu campagne ni i laxun texe lenki soxoba kura lomu i fene ngiri tu wotenŋa yo xummene jamane lomun kutu civil ŋa migi wote xummene sibiti. Ken dangiyen falle jamane ke sorba be i ga xilli happa a ga sikki do gil xibar sanqiw i ri bangandi nanti i mi ger ferani su deberi ke do sugandindu ku ga deberi moxo be a gan fatanta a di gan xaw su ken do gil kandidan kusu a ga fatanta moxo be. Ken dangiyen falle partini kergi i di kitum soxu sartiniya i gan xaw me fabana gel sugandindu be ni ga o jamane ke i ga rini gel septembre xason bane yelli inda daga tafillande i gan xaw me fabana moxo be. Maromu hakummeni geɲi Murabitun terinkana ku xibaru anu o gedi kita hadanŋa sella handa xeno xadi haga yilleni xibarun fayini hana yille katta gil page Facebook be ga bakka hadanŋa écran o ta hadanŋa lellendo xeeri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.